Dayan yun eh. Kaya ito naging undiha nga ang trabaho sa mason, trabaho sa tapulan. Anhi mo dres mo agi kag libor pida sa bukid pasan siminto paayon mo siminto no. Ya ilas lang mo. Dire testingin niyo dres mo saka kani mga lasod nga bato. Kami mga mason mi builder karon mi wa mi namili trabaho para sa pamilya. Karang uban istorya daha nga trabaho sa tapulan mason. Aray dili mo semua apilibor mason ka ada sir kang mason ka malibor ka dire kita ka na subidaon kay na amo nang gagwanta kay lahi dire sa muang tarbuhan dili ra isa imo skill apilibor atay murag matay. Mingon sila muingon mo trabaho sa mason tapulan subidaan nyo ni mga angang galamlam lang mo comment ya nga trabaho sa mason tapulan gaan rang trabaho dire semua anhe dire sa global nang upaw na magina kong ulo galamlam lang okay may kamatay bida ng bukid. Pasaan pa yung siminto? Ito si Darak Ayaw mo nang dyan ng bravo. Ayaw mo nang dyan ng bravo mga guys. Darak yun na, surrender na. Okay. Alam lang mag-ingon uban nga trabaho sa mason yahay gaan trabaho daw sa way grado tinuod trabaho sa way grado pero di nabuhi among pamilya mo na tinuod kabalo mo sa kapoy among trabaho lama lang mo galis nga gamit tong ilong dahil blaron ko ninyo da